Konstrusaun postu foun, Unidade Polísia Fronteira, ladún la'o ho di'ak durante ne'e, tanba materiál konstrusaun hatama husi nasaun liur. Lia hirak ne'e hato'o husi Vise-Ministru Interiór, António Armindo, ba jornalista sira, hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira, loron 8 fulan Marsu tinan ne'e. António Armindo hateten, prosesu konstrusaun postu foun UPF ne'e la'o neineik liu, tanba materiál konstrusaun sosa husi rai-liur. Simu relatóriu via email, semana kotuk ita haruka ita-nia tékniku sira para bá halo observasaun direta iha terrenu. Ne'ebé relatóriu ne'e ha'u seidauk lee, mas ha'u rasik mós foin semana kotuk bá halo lansamentu sistema MyDAS iha Sakato. Haree nia progresu. Balu la'o para, la'o para, tanba sira-nia sasán sira ne'ebé maka, materiál sira ne'ebé maka sira hameno ne'e mai husi nasaun seluk. Maibé atu detalle liu ha'u prefere lee lai relatóriu ne'e molok ha'u hatán ba perguntas. Tuir Vise-Ministru António ninia observasaun, bainhira halo vizita ba projetu refere, servisu la'o di'ak kompara fulan hirak liubá. Progresu la'o, pelumenus la'o di'ak uitoan, ha'u haree iha mudansas, kompara ho fulan tolu haat liubá, ha'u bá ke nia fondasi de'it maka hamriik, mas agora ha'u haree iha base sira, ai-riin sira komesa hamriik. Portantu ita haree took nia progresu tuirmai semana balu tuirmai, ou fulan ida rua tuirmai ne'e ita haree took kuandu sira-nia materiál sira ne'e to'o ona iha Timor. Governante ne'e esperansa iha semana ida rua tuirmai, fulan ida rua tuirmai, kuandu sira-nia materiál to'o ona mai Timor, atu halo konstrusaun postu UPF ne'e. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.